Ad nebdu s ukermus. Akermus, ɣriɣ-d un article i d-yeffɣen deg uɣmis Horizon, i d-yeqqaren akkenni belli di tama n Iɛekkuren Zekri akked Iǧer, yella yiwen usenfar n wuẓu ad ẓẓun akermus, ad ẓẓun akermus bac, qqaren-d lɛali-t, bac akkenni ad ttqerriɛen s ukermus, nnan-ak ma yella ukermus yettqerriɛ times. Yettqerriɛ times, donc xedmen projet-akini, d acu kan ur d-nnan ara est-ce que c'est individuel i lɣaci mi ara t-xedmen, neɣ ad t-xedmen i lɣaba, neɣ ur d-sfehmen ara. Nnan-d kan belli asenfar-akini, waḥed 8700 mètres carrés ara ẓẓun gar Zekri, Iɛekkuren akked Iǧer, donc bac pour la lutte contre les incendies, d zzerb, ad zerben yis, ama d tibḥirin, ama d ayen nniḍen. D lɛali, c'est une bonne idée. Balak ça va marcher. Voilà, donc ɣriɣ-d l'article-akini deg uɣmis Compétition. Mačči Compétition, surfet-iyi, deg uɣmis n Horizon, wulfeɣ Compétition. Voilà. Donc deg uɣmis n Horizon i d-uran l'article-akini. Tura nɛeddi ɣer tteswira-yakini, win tt-iwalan, win d-ittruḥun ar Tizi Uzzu, ttawin-d le bus, neɣ ttawin-d les fourgons, neɣ les taxis, walan abrid-agi. Bla ccek walan-t, ur neẓri kan les responsables, ur neẓri anda yettabaɛ, est-ce que yettabaɛ taɣiwant n Tizi Uzzu, neɣ taɣiwant n Bni Zmenzer, ur neẓri ara anda yettabaɛ ubrid-akini. Malheureusement, ttɛeddayen seg yimdanen, tiswiɛin ad d-yewwet ugeffur, aṭas ugeffur i d-itteffɣen dakini, truḥ akkit complètement la zone akini, amer lebɣi ad bedden ɣur-s, ad qeɛden, yefsed tamezwarut, sya i ttɛeddayen akk les voyageurs i yettruḥun neɣ i d-yettruḥun ar Tizi Uzzu. Ama les bus-nni interwilaya, ama d les bus akked les taxis interwilaya, akked yeɛni interzone dakini di lwilaya n Tizi Uzzu. Amer lebɣi ad xedmen umkan akini, vraiment, la gare n Buhinun, donc d ayen leɛǧeb amek ara yeqqim umkan-inna. La prochaine fois, win i d-awiɣ la vidéo akya, ad d-twalim amkan. Ur yettkellif ara aṭas i tɣiwant, ama d Tizi Uzzu neɣ Bni Zmenzer neɣ ur ẓriɣ anta lǧiha ɣur yedda, axaṭer tella l'autoroute gar snat tɣiwanin, ur neẓri est-ce que tettabaɛ Tizi Uzzu neɣ taɣiwant i d-yezzin, iqerben ar Tizi Uzzu. Mais l'essentiel, yiwet deg-sent, tin, wid teɛna temsalt, ilaq ad ḥerken bac ad t-xedmen umkan-akini. Tura nɛeddi diɣenni ɣer yiwet lḥaǧa, tella yiwet lḥaǧa d lɛali-tt, walaɣ-tt d iḍelli dakini di Tizi Uzzu, i tikkelt tamezwarut acḥal ayakini nettraǧu ad uqmen, ad qeɛden ttjur akini, bac ad tɛeddiḍ, ayma ntan-ak-id ɣef uqerruy-ik, atan ṭṭayen, xedmen-as la taille akkit i tzantin akini i ẓẓan dihna di la nouvelle ville. C'est une bonne chose. Ça, c'est une bonne chose. Ilaq ad tt-id-nini, eh ben, ilaq ad tt-id-nini. C'est une bonne chose, imi tt-xedmen akkagi. Mais d acu kan, ilaq ad kemmlen akkit toute l'allée, akkenni, ayamma d la sortie vers, amek i s-qqaren, boulevard Les Caɛban. Axaṭer llant ttjur akini iẓẓan, umbeɛd ttaǧǧant-d ifriwen qui piquent, ssufuɣen-d, ur yezmir ara bnadem ad iɛeddi rrif-nsent, ilaq ad iṣubb aqerruy-is. C'est une réalité. Tella tura yiwet lḥaǧa diɣen bɣiɣ ad d-awiɣ fell-as, d kra n leḥwayeǧ i xedmen dakini di Tizi Wezzu, meɛna ulac l'entretien. Ulac l'entretien, wakini d ayen akka i d-tettwalim dakini. C'est des jeux, wakini le quartier n Kalitus, le quartier n Kalitus. Bon, imi ara xedmen des jeux, les enfants, ayen, mi ifetted, ifetted mbeɛd, axaṭer d acu, ssensla. Mbeɛd mi tefsed ssensla-nni, ha-t-an, qu'est-ce que ça a donné? Donc, yeqqel am wakken ur yeṣliḥ ara. Umbeɛd, bien sûr, les gens ad ttkumantin, ad s-inin anda-tt la commune, acuɣef ur txeddmen ara. Et pourtant, yeshel ad d-awin abɛaḍ, ad irripari, ma ur sɛan ara ixeddamen, ilaq ad d-awin wid yessnen i tlufa-yakini, ad t-riparin, umbeɛd yettili waman-nni yettgellayen dinna, arrac imecṭaḥ msakit bɣan ad leɛben, ur ssawḍen ara ad leɛben deg umkan-akini, axaṭer yeqres winat-inna. Voilà, il faut les réparer. Imi ara xedmen lḥaǧa, ilaq ma tettwaxdem lḥaǧa, c'est pas nécessairement ma tbeddleḍ kullec s wadda. Ad tt-tripariḍ, balak ur tettkellif ara akk aṭas. Malheureusement, ulac une association akka ibedden ar temsalt-akini, wama ad tili une association, surtout si elle est subventionnée par la commune, ad tecɣel tlufa akka am tikini. D ayen fi lɛali les associations de quartier. Les associations de quartier, normalement, i leḥwayeǧ akini. Imi ara texṣer lḥaǧa am tihina, c'est pas nécessairement ad d-truḥ la commune, d nettat ara irriparin, axaṭer nutni, il faut budgétiser, il faut akka, wa ara ixedmen, wa ara xellṣen, et cetera. Mais ticki tella une association de quartier, ad tt-id-tɛawen la commune avec des subventions, ad tqabel timsal am akini. Par exemple, yella Huicur dakini, di la cité akkit, eh ben, l'association-nni ad tbedd ɣur-s, ad d-tawi ttawilat, ad jemɛen lewsex-nni akkit, Ɛicur-nni. Voilà, s'il faut ad s-sserɣen, ad s-sserɣen avec, bien sûr, ad ɣren la protection civile ad tɛass, mais en même temps ad ṣeffin, ad qeɛden l'environnement akken ilaq. Laqent leḥwayeǧ-agi, il faut des associations de quartier bac ad xedment leḥwayeǧ-agi sans passer par un budget, et cetera, et cetera. Donc, nenna-yas, mi ara twaliḍ akkagi, nekk ttwaliɣ-tt, le balcon, mi ara xeẓreɣ d akessar, vraiment, ttḥireɣ. D'ailleurs, ad seyyiɣ ad awen-id-awiɣ une photo meilleure n umkan. Surfet-iyi dqiqa, ad tt-id-qeɛdeɣ, ad d-awiɣ une photo meilleure n umkan-ina. Nniɣ-as, qeɛdeɣ-tt-id, nniɣ-as zgelli, malheureusement, truḥ-iyi, ur ẓriɣ amek i tbeddel, anda terra la photo, ur ẓriɣ ara amek i truḥ la photo-nni. Quand même, ad tt-id-nqelleb, société. Truḥ, truḥ-iyi, la, truḥ. Maɛlic, ad nseyyi ad tt-id-nawi tura, tout de suite, ad tt-id-nawi. Tout de suite, akken s-yeqqar winna, ad d-nawi la photo-yakini, ad tt-id-nexdem dakini. Nekni mačči d TF1, donc nxeddem akken nezmer. Akken nezmer, ẓer d acu i d-ixdem. Aywa. Ad nwali. Dqiqa kan, dqiqa, dqiqa. Ad nawi tteswira-ina. Voilà. Hat. Dqiqa. Aywa. Akken ad wen-id-tbin mliḥ. Bɣiɣ ad tt-id-twalim mliḥ. lḥala n les jeux pour enfants. Malheureusement, tella-d lḥala akkin-a. Voilà. Ha. Walit tura. C'est pas mieux? Tban-awen-id mieux. Voilà. Donc, amer lebɣi, lḥaǧa-ina ad tuqem. Ad t-réparer, ça se répare, ça se répare. C'est facile à réparer. Il faut un peu de bon sens. Balak imḍebbren n la commune ur ẓran ara diɣenni, hein. Faut pas les charger f temsalt-akini. Yezmer lḥal ur ẓran ara. Ma yella ur ẓran ara, voilà, ça donne akka l'effet-akini. Voilà, ad fakeɣ s tteswira-yakini i d-newwi di la page n Draɛ Ben Xedda, anda d-sseknen belli di l'autoroute ttgellayen waman, imi ara gellen waman, ma yella tikeryas ur ttɣawalent, yezmer ad d-yeḍru ubaxix n ubrid. Il faut faire très attention. Imi ara d-yewwet ugeffur, leḥḥut s leɛqel, ama i l'autoroute, ama anda nniḍen, ay axaṭer yezmer lḥal ad d-issix wakal, yezmer lḥal, amek i s-qqaren, ad gellen waman, umbeɛd akken ad d-tafeḍ lebḥer zdat-k, ad tesliḍ, ad tivitiḍ, ad d-iruḥ wayeḍ ansa nniḍen ad yeffeɣ ad yiviti ula d netta, umbeɛd ça donne un accident, malheureusement. Donc, il faut faire très, très attention i leḥwayeǧ-akini. Ad nfak balak awal ɣef ugeffur i d-yuɣalen. Ageffur i d-yuɣalen d akini di Tizi Wezzu. Eh oui, yuɣal-d ugeffur déjà deg yiḍ, yuɣal-d ɣef 3 n ṣṣbeḥ, umbeɛd tameddit akini, ar tura mazal yella kra, yezmer lḥal yekkat ugeffur akkagi, donc, d lɛali, ad d-nini d lɛali, axaṭer, bien sûr, ad d-tuɣal tasmuḍi, acḥal ayagi yenɣa-yaɣ lḥamu, nekkufer, nekkufer i lḥamu. Voilà, mais en plus n waya, ad d-alint terɣula i tamiwin ɛlayen, ad d-alint terɣula, ad nruḥ ad d-nekkes terɣula. En même temps, bien sûr, ad teḥyu ttejra, ad yeḥyu wakal, ad iriden iberdan, ad yirid lewsex, ad tawin akk d waman. C'est quelque chose de bon, c'est de positif, bien sûr. Donc, voilà, ttṣawra-kini tlemmast n temdint, ɛla kulli ḥal, Tizi Wezzu, akka tettwalim, yewwet ugeffur, dayen, lɛali, bien sûr. Même tafellaḥt ad tebdu akken i tlaq, yella-d deg yiḍ, yella-d deg yiḍ, ɛla kulli ḥal, yewwet ugeffur deg yiḍ, ma tebɣam ad t-id-twalim, winna, voilà. Deg yiḍ ɣef 3 n ṣṣbeḥ, ɣef saɛtin u nneṣ n ṣṣbeḥ, yessaki-yi-d ugeffur, imi yekkat, yekkat mliḥ, imi yekkat mliḥ, yessaki-yi-d, bien sûr, ferḥeɣ, muqlet, muqlet amek yekkat, ma tebɣam ad s-id-teslem i ṣṣut, ad s-id-teslem.